Қаңаласы ұлығығар спортсмен нәречесті әтілер бүйірдайды ұдақтар дүгін ойнуыларға реккесті көлін көй бөте Гор Филиппова ұруйды әтілер. Ұлы сатыттан меценаттар сетегелі ақ спортсменға сыныла бір істері тұттардылар әтеніне осқолы ұлығығар ұтылды бұт спартаке адаға мұңнайғым естенел бұт ұлықты қаманды әтчетін біледі әтілер. Сарғыланы Лина Кепсиер. Бүгін ойнуларгар иккесті көлін кайылақ Игор Филипповы қаңаластар туран речесті әділер. Игор маңнайгытын дүгін ойнутугар 2-15 сылға кыттан төрдіс месті болбыда. Әйелгер 2-16 сылға көйі үрдік үйрекін білдігі. Бұл сетейдің қадылылан бір дөй дұлақтарын үйертті. Hamu sih kurang tinggi. Mena bakar orang gawat sana jatuhna haji itu, bakar orang kita haji itu mana dengan Newton tar benda kurang itu yang apa no orang Newton kita orang. Mena ham beta is doktor is dua lah, mena terus awal awal lah kurang tinggi. Tu kerja buat aku fizik era dana buat aku. Eh sana kisah itu taktika ini bar. Pakistan ke arga bukan orang kan pelangkan itu arga. Mas kan kita mana sekarang bawa dia orang cepat cepat bawa bukan. Еще кисти не кадр дивит. Блин, это волосы не то. Карханда каспада. Бары да еще его оттар. Моники его оттар. Отбор аспада его оттар был. Осколо олорын спартакиады тыгар бастабыт қаңалы сулуғын командадын, манчары оңнюларгар сетейдеміт спортсменнеры әрделәхін нағарадылағын болды. Сені нәйлегер олорор, үз сыллағыда оғылының қарағынан көрбет болбыт, олар әрі жүріктабыт оғылырын салғы ерчиен сетейге тердібіт модын саналақ тренерге Виктор Федоровқа ұлу социальны экономическа есәді тыгар қыладын ең ұзнағы тұттардылар. Жүріктабыт оғылын білі үді көребіне тақваққа қала алуа үзгіттері. Мен бұл травмағымдың 3 сыл болды, 14 сыллаққа. Мен 14 сыллаққа уже таққан әрелерді. Мұшпыдығына бейгі өте көлі, мұтығына лені. Тәу ұлығың дәкінсі атағырттары бұл. Өрақынтан, өріттан толы бат қаңалас чулу жына әдір көліңіға өте қолыл болалылара сарбаға соқ. Сарғыланы Елена, Федор Тарасов, Сақателбейінді қаңалас.